Khai le lawmte, Jesu min tawh ka beng muak kik ing. I Financial Freedom Part B ahi. Ngaihsut khelna cih lamsang ah, i lungsim puakzia khelna lamah nung in ah thuthuk tampi tak man khin in ah, a en khaten hamphatna tampi tak ngah ding ci-in ah hong lamen ing. In ah tun tuni in ah i ngen ding pen bang hiam cih leh, hih i financial freedom cih i gengen pen lam khat pan a hauh cih tak a hauhna, ahih kei leh Pasian hong piak ding leitung nopsakna cih pen ei tawh a kisai lo hi peuhmah lo. Cinopna pen ei bat zawh loh ding khat, ei a ahi lopi khat pen deihtak a a hanciam ngop hi peuhmah lo. Tua pen bang hiam cih leh i theih ding ah, Eden huan sunga hong kiguksak pen a kilakik hi zaw hi ve. Halleluiah. Tua hi in ah, tua Eden huan sunga ei identity khat om ahi ve. Tua ei identity cih pen bang hiam cih leh, ganhingte pen i cih bangbang a gamta, ei a ding bangmah sep kul lo a nuntakna, a kicing a omsa nuntakna, Eden huan a nopsakna pen, tua i khahsuah hong kiguksak pen Jesu in hong laksak kikna tungtawn a ngah kik ding a, tua i hihna pen hi zaw hi. Tua ciang a, tua pen Eden huan sunga singgah a nek ma a Adam le Eva i pianzia pen ei i identity a man ahi ve. Tua pen a kilakik hi zaw hi ci-in hong ngen uh hi. Bang hiam cih leh, thongkia khat pen gentehna in ah, a khantawn a thongkia ci-a a kiciangtansa khat pen in ah, amah pen thonginn sungah om ta ahih ciang a pen a khantawn a amah thonginn sungah om ding. Tua ciang ama theihna pen, ama muh pen haksatna vive, nisim a an kham lo, duhduh pia thei lo, a puap a mite dan a nuamsa thei lo. Tua ciang aman pen hih thong i pualam ah leitung mite i nopsakna, innkuan kikhawl liailiai in ah a panphi kha hi, vacation cih hong, a paina cih hong aman na thei lo ahi ve. In ah, tua ciang a genteh hun khat tak ciang a amah pen kumpipa i thupiakna tawh, Lutnyein Chanta khuen ci ni, kumpipa in amah birthday ni a thongkiate a khah ciang amah zong kingen in ah, tua a kingen ni nang kikhah ta, kumpipa birthday tawh ci-in ah, tua pen a up a ahih leh pen tua thong sung pan a amah pusuak ding in ah, tua thong sunga limit tawh a omna, a omna mun zong a kiciangtan, ama i pai theihna zong dai a kiciangtan, ama i sep theih a nek tu dah vek a limit, limit, limit tawh omna sung pan. Kei pen thong a kiakia ding mah hi veng aw, hong kikisai va cia a ut zenzen kia leh lah pen ut vet lo om a leh lah tua bel hitat nai lo ahih ciang a a kikhum kip ding hi lel. Tua ahih ciang a ei pen tua thong sung pan a Jesu i hong gupkhiatna hang a hotkhiatna a ngahte hi in ah, tua hotkhiatna i ngah pen i tel a i hih tak ciang a pen, maw, za a za i san theih tak ciang a pen tua pen lam khat pan a hih activate a hong piang ding ahi ve. Maw, activate a hong piang tak ciang a pen i sung pan a zawhna khat hong piang nak leh pen a pualam ah damdam a hong kilang ding hi ta. Maw, cinopna ei i lungsim khat ah pen kei pen a zawng ding mah, ka nu ka pate, ka pu ka pate a kipan pen ko pen a genthei nam, mi ban lo, tualniam cih lamsang vive i lak leh pen bel tua pan a pen suahtakna i ngah ding hamsa ding. Ahi hang a Jesu sisan a i pom a, ei pen a suakta sa hi ing ci-a tua i hih a leh pen damdam a pen thong i pualam ah a kikal suansuan hi ta ahi ve. I theih loh kal a thong pua a kitung ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciang a Abraham in pen ama i identity na tel mahmah ahi ve. Ama i hihna na tel ahih ciang a pen bang hiam cih leh ama hihna pen Pasian in pen nang thupha hong pia ding ci ahih ciang a pen amah pen sehnel gam ah om leh zong thupha ngah ding, tuipi gei ah om leh zong thupha ngah ding, hua mual kawm ah om leh zong thupha ngah ding cih pen aman tel. Ama i thupha pen a mun a mual tawh kisai lo a, amah pen thupha nak ahih lam kitel ahih ciang a pen a tupa Lot kiangah na deihna teel in, nang taklam na pai leh kei veilam pai ding ci-a a tupa i deihna teelsak in, a tupa in zong leitung mit tawh en leng a nopci mun teng na teel ahih ciang a, leitung mit tawh en leng a nopci lo teng Abraham ading a hong suak in ah, ahi hang aman pen ama i hihna identity na tel ahih ciang a pen bangmah lau kimkim lo hi mawk ahi ve. Tua ahih ciang a tun inn ngei khawng mihau mahmahte hong om leh maw, a tate pen Moh duh ei cianga lam gei ah vak inah moh kia hong zong, guam sungah tuak inah moh kia hong zong in, ahih kei leh bung khawm khawng, thawl khawm khawng kai khawm inah zuak inah, tua tawh moh lei cih peuhmah hong om ngei lo ding. Moh a duh leh a lim mahmah a duh leh tua a lim mahmah pen a nu a pa kiang ngen ziau ding ahi ve. Bang ci leh a nu a pa i sum neih lam pen thei ahi ve. A nu le pa i hihna le ama i hihna khat tel ahi ve. Aw, tua i cianga pen ei zong pen i hihna, ei hihna le ei hong gumkhia pa i pa taktak i hihna i telna leh pen tua sungah ama i nopsakna pen a kingah lo ding ahi ve. Halleluiah. Tua cianga siate na tangthu dan khat a ngen ngei khat pen mihau mahmah khat om inah ama i a tapa pen kum 12, 15 gual, kum 15 gual khawng khat na hi inah. Tua pen amah ni khat, amah a pa pen zingsang tho le a nasepna pai, nitak a ciah ci dan khat a hi inah. A inn ah pen a nasemte tawh a tapa nusia, a tapa pen kimawl zel inah, ni khat huan sungah kimawl inah suang lawnlawn ahi ve. Tua le a va tuatte khat na kha inah, tua tak cianga tua a nasem, a inn nasem pa khat inah, "Aw, nang na pa i va tuat sisak ta, tuni a va tuat na khak si ta hi ven, en o," a ci leh amah zong la, "Aw, hih si mawk maw," ci inah lau inah, "Na pa kiang ngen ding kei aw, na pan sat ding," a ci tak ciang, "Ngen kei o, ngen kei o, ngen kei o," ci inah amah lau lua e, a tapa pen, mihau pa i tapa pen. Tua le ngen ding ka deih kei leh kei cih bangbang mang ding maw, ka cih bangbang na mang na leh pen, kong sawl bangbang na mang na leh pen ken ngen lo ding, ci inah. Tua tawh thukimna la inah, nisima pen a pa, mihau pa a pusuak zawh cianga, tua inn nasem pa inah mihau pa i tapa pen ama sep ding teng ta semsak inah. Tua le damdama pen mihau pa inah a tapa et cianga pen ni khat khit ni khat a tha hong kiamkiam inah hong gawm pianpian a muh cianga pen lamdang sa. Tua le ni khat kal khat bah phak zawh cianga kilamdang pian ta i cianga a tapa i mel pen a tapa khia sam inah dong, "Ka ta, bang ci hiam, na cidam lo maw, bang hiam, hi dana na om om, tun dah na ngawm ta, an khawng ne lo maw, an duh lo maw, meh lim lo maw?" ci inah dong ahi ve. A dot hang la ngen ngam lo inah a tawpna cianga, "Bangbang ci lo ding hi, ngen in. Bang na deih om, bang na duh om, ngen in," ci tak cianga, "Hi maw pa, ken na va tuatte maw, tua nunga tua nia suang ka luatna pana kha inah sisak kha, tua pen kei nong tuat ding lau kei cianga, ya, i nasem pan zong pen na pa kiang kong ngen kei dinga leh kei sep teng sem ding ci inah, nang zingsang na vak zawh a kipan ken pen nisima pen tua i nasem pa sep ding teng ken sem kha kei cianga tun ka tha bei inah hi dana piang hi," a ci leh, "Ka laisai mawk, hih pen, hih i va tuat pen nanga ahi ve. Hih khat bek hi lo, no le nih le thum zong deng ding a si zong phamawh lo, ei a nanga," ci inah hoih taka hilh cian ahi ve. Inah cihnopna pen khat veivei cianga pen ei a, aw, dinga ka cih baba, ei a a kilak kik hi inah, ei a Satan in pen ama a dan khata maw, hong khen nuam ahi ve. Inah tua i cianga hih pen ei tawh kisai lo hi peuhmah lo maw, ei a ahi sa khat, i khahsuah sa khat hong kiguksak kha khat pen kilak kik hi ci inah tua tuni inah tua thu ngen nuam ing. Topa'n thupha piaksak ni ta hen. Amen.